onrong tapi leppang. Kongka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de to je nangkau, aga jero istilahna ogi, malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh, de nangka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iya tu ipake ayat kursi. Tapi akkapituki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okkoro mim e to leppang okkoro. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Leppang si okkoro. Jadi engka tu ayat kursi kapitu telleppang, engka to katellumi, engka to kasera. Jadi maddupa-dupa tu napake te. Tapi iyako de tulle tabaca bawani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatu. Okko pala limatta, nappa tawerrung, tapalennai. Masem-masem mapi nappa tasapu, mapella mato tu. Iyako mapella-pellani hawana tasapuni. Ilauwi barakkana. Jaji iyatu idi sitongenna jalurta, ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawang kega metola. Iyako passidekka metola, passidekka. Okkoki passidekka. Iyanatu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasi-asiki assidekka memenni je. Aja tatajangi aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iyako kasi-asiki nato massidekka, cedde mi abbere tapi maraja nilainna. Pa iyako engka duita 10 sebbu, tassumbangangi 5 sebbu ko to kasi-asi berarti 50% duita tabbereng. Iyako tau sogi na 1 juta duina na melo mabbereng 50% na 500 patu sebbu nassumbangeng apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, sumbang memenni. Mudah-mudahan engka dua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, natattamba pengetahuatta ri lalenna agamae. Nasaba penting yasengnge pakkasiwiang, tapi penting to irisseng attaratte'na yarega hala-hala'na siddie ibadah. Nasaba appahangengnge ri lalenna siddie pakkasiwiang nassabari nawedding ipahang tujuanna ibadah. Agi-agi nairisseng naijama, sileangeng itu ko de nirisseng nijama. Iya. Nasaba iyako to mabbicara ibadah, engka standarna yaseng rokong, engka to masuk ri laleng kaidah sunnahnya. Jadi iyako makkedai rokong mutlak ipakengka, kapan tidak dilakukan, maka ibadah itu tidak sah. Tapi iyako sunnah sebagai pelengkap. Engka tu yaseng mustahab, kaminang makanja. Jadi de tu na yamanna ibadah ijama, pada-padaki massempajang misalnya, tapi tidak semua orang mendapatkan keistimewaan yang sama. Termasuk dalam sholat berjamaah. Iyako to massempajang berejama, iyako to melo mala keistimewaan yang paling makanja, ko sempajang berejama, posisi yang paling bagus, imunrinna imangnge. Iyaro onrong kaminang makanja. De napada pahalana sibawa iyaro mabelae pole ko imangnge. Demi nacocok, idi okko manengngi ro. Apa kiro? Yang kedua, kaya ko to mabbicara saf, makkedaki saf pertama untuk laki-laki. Saf pertama yolo. Iyako makkunrai saf pertama imonri. Tania saf pertama la yolo, saf pertama mi monri. Pa itu makkunrai massambung la yolo mi. Cuma iyako melo siki mala yang sesudah itu adalah sebelah kanan. Onro ataunna imangnge. Itu yang ashabul yamin, iyaro nillau doang malaika. Jadi makanja okoro, tapi de tona iya manenna tauwe wedding pake iyaro. Nasaba iyaro idi masigi monri tengnga imatta. Pa iyako meki mala maneng sebelah kananna imangnge, okkoni sunna masigi itaro ku imang. Masalah to. Dari situlah ulama kita, iyaro tau panrita makkeda iyaro yasengnge keutamaan, memang yakkuragai untuk malai, tapi ko de nirulle, bisa kita mengambil yang berikutnya. Istilahnya termasuk ko yang paling besar pahalanya itu di masjid, ko waktu sempajang sitongenna pabbangnge. Nasaba iyatu pabbangnge sininna iyaro mangkalingengngi saddanna, mappammulai anu tuo sibawa anu mate. Apa idi mi je makkeda mate to, nasaba iya ko ki agamae de tu gaga benda de nasikiri, batue massikiri, taneng-tanengnge massikiri, semua bersikir. Jadi sininna iyaro bendae mangkalingengngi saddanna pabbangnge, iyatu millau addampengengngi iyatu tauwe ri yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu tau pabbangnge tu mega ladda aga-aga millau dongengngi ni addampengeng dosana. Jadi itu dimintakan ampun di hadapan Allah. Sininna, tapi kan makkunrai de nalolongeng iyaro. Aronewe mi. Iyanatu iya ampai makkeda iya ko engka tau mega-ega dosana, alai pabbang. Tuh, alai pabbang, ko mega-ega dosana. Suroi mancaji dojo ko masigi na alena bang. Apa iya sininna mangkalingengngi saddanna, itu semua beristighfar memohonkan ampun di hadapan Allah. Jadi itu azan sesekali kita bisa azan, Pak. Deha nakkeda bangun ko masigi e bawang, namo ko bolae. Jadi namo ko bolae, aja takkeda okko pi masigi nappa ilo addampengeng, de. Iyanatu ampai ko meki massempajang parellu, kokko ki bolata meki massempajang parellu. Depe talao masigi e bangi. Taladda-ladda moi. Supaya yang mendengarkan itu memohonkan ampun. Iya. Cuma memang ada ulama kita mengatakan bahwa iyaro bangnge sitongenna ka de nasiddimi gunana. Tania pangobbi sempajang bawang. Jadi aja takkeda iya ko bangnge te pangolli sempajang mi de. Engka tau atama-tamang kerasukan, na de gaga irissa ibaca, bawanni. Saba ternyata iyaro bangnge mengusir jin. Iya ko engka bola onroi jing, ibangengngi. Jadi iya tu bangnge tania bappa gunana. Termasuk mengusir jin. Cuma memang, okkui lalenna agamata, istilahnya ko to mabbicara keutamaan, makkeda azan itu pangobbi malaikat, termasuk memanggil malaikat. Jadi ko engka tau massempajang na de nabang na de to nakama, iyanatu naseng Nabitta salat bersama syaitan. Jadi iya ko makkunrai ko de tabang kama bawanni, idi arone makko to memang sempajang. Tapi tidak semua salat. Pa ko sempajang sunna rawatib ka pura memang di batawe. Sempajang sunna yolona mangaribie bangi tauwe. Termasuk tadi saya sampaikan bahwa setiap selesai sholat, azan maghrib, sempajang sunna ki jolo, pada rona makkeda tetap dilanggengkan itu. Apa makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi," akkatellu napakkoli, nappa makkeda, "Liman syaa." Assempajang sunna ku yolona mangaribie, iya meloe. Yang kedua dalilnya jelas, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibakkama itu engka sempajang sunna dua rakaat. Jadi de tu gaga sitongenna antara azan dan iqamah di sholat fardu itu pasti ada sholat sunatnya. Bang issa massempajang sunna ki. Subuh makkoto, loro makkoto, bahkan duhur itu kan empat, assara empat. Jadi iya miko subuh dua. Cuma kadangkala kita ya ala tak dua-dua mi. Supaya tu ko sempajang sunna, mega-ega tu. Ya ko magala muki massempajang sunna, usahakan termasuk sholat sunat tahajud itu kan arua. Narekko to melo mengikuti yang istilahnya sholat sunat tahajudnya, tapi iyaro sempajatta ko wenni aja na, aja takkeda aruami, de na ditambai, wedding. Weddingngi massempajang sunna toba, weddingngi massempajang sunna hajja. Kan begitu. Jaji, iya ko motoki massempajang tahajud, na anu aruani rakanna. Na melo mopi sa ditambaiwi. Aja na takkeda sempajang aga nasenna upigau. Maka mo ega tu. Assempajang sunna toba ni. Iya sempajang sunna toba na de na dua raka. Namo 10 rakanna mejama. Bahkan engka sempajang de gaga senna. Tania sempajang sunna toba, tania sempajang sunna hajja, sempajang sunna mutlak asenna. Istilahnya sengnge mutlak, sempajang sunna yang penting tu massempajang untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko taseddingi malem-malem mateppa'ta, yarega macinna-cinnaki massempajang, iyanaro tajama, iniakanni untuk mappakacawe ale, pede megai, pede makanjai. Kalalo tau panrita makkeda ko mulle pada pidi 100 rakanna, pada pidi 100. Iye. Tapi tau magala mi massempajang iye. Pangka to tu tau kusuro massempajang baki tanga. Ya cauka ko sempajang. Tapi wedding masing-masing memiliki keistimewaan. Iya ko iya, Pak, yang penting de talobbang ko pakkasiwiangnge. Yang penting de talobbang. Iya ko matinuluki mangaji, angaji toni, taganrusu toni, atau naro taganrusu. Ko de tulle, de namega sempajang sunat, to ko toni baca Quran, matu lolong syafaat. Iya ko de tulle, de tissa mangaji, makkeda wae, ya, de tu je, maka mangaji ka, maka rakka ustaz, sikkiri tona, salawa gi atau istighfar tabaca, iya tona ro taganrusu materru. Yang penting engka takappoi. Aja tosi na de gasiseng. De tona nangaji, de tona nappuasa sunna, de tona sempajang sunna, de tona nasikiri, nappa maka dareke. Itu ya makiro. Jadi usahakan inang ketakappoi. Jadi masing-masing, ya pe ko de gaga tillau doang toni pada terupa tau. Maka de ya de tu ga malaku tapi tu diwillau doang tau e. Willau doang na salama, willau doang madeceng insyaallah. Engka mato barakka ilolongeng. Jadi iya tu idi sitongenna jalurta. Ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawakki kami tola. Iya ko passidekka mi tola, passidekka. Okkoki passidekka. Iyana tu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasiasiki assidekka memang ni je. Aja tatajang aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iya ko kasiasiki na to massidekka, cedde mi abbere tapi maraja ni lainna. Pa iya ko engka duita 10 sebbu, tassumbangangi 5 sebbu ko to kasiasi berarti 50% duita tabbereng. Iya ko tau sogi na 1 juta dina na melo mabbereng 50% na 500 patu sebbu nasumbangan apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, sumbang memang ni. Iya, koro kasiasi kan makiro. Ya jaja takkada mega nabbere tau sogi, cedde mopa iya tu. Ya ko engka duita 10 sebbu. Na 100 juta dina ero tau sogi e. Nappa massumbang 1 juta tau sogi e, nasumbangi di 500, 5 sebbu rupiah. Mega mopi atu sumbangatta na alena. Makkeda na 1 ro juta cocok ni, tapi abila persen ni gare. Ko 10 sebbu duita na 50% berarti 5 sebbu tassumbangeng. Iya ko 100 juta dina tau sogi e, na memang berengi 50% siaga. 50 juta to. Na marenna tu ko 50 juta illau e. Makanya dari situ ulama kita mengatakan, ri wettu kasiasimu, macipimu, assidekkako. Nasaba de mulle dapi matu ko sogino, siladda no mola iyaro lalemmuro. Makkeda 5, 10 mi sebbu dina na berengi 5 sebbu hais. Maringa memang ya bere pa makkedaki 5 sebbu. Tapi makkeda itu malaika e na 50 ro persen dalle na nabberengi. Gitu kan. Idi tau sogi ko 50% meta bere na marennaki. Apalagi ko makkedani 10 miliar, nappa ilau 50%, na 5 tu miliar nabberengi. Nappa ni naturungi pusa. Iya, iya, poko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina nakkadami 50%, maringan nabbere na madari lalo makkeda lamana bawang dia tu de to gunana. Kan makiro. Makanya kadangkala dalam kehidupan ini, di saat kita susah, justru ibadah besar nilainya. Iya. Iyanatu ampai sakkae mabbilang persenmi, de nabilang ega. Makkeda sidi 5 juta de, makkedami 2,5%. 100 juta dita, 2,5%. 1 juta, 10 juta, 2,5. 100 miliar, tette 2,5 persen nami bilang, cuma iya ko 100 miliar, maega-ega, ko 2,5%, tapi pada-pada 2,5, degaga bedana. Ah, begitu sebenarnya, namo tu passidakkai makoto, tabberengi 5 sebbu na 10 mi sebbu dita, 50%. Iya ko metau sogi maccori na 100 juta dina, 10 juta nappa pada. Jadi begitu sebenarnya agama, Pak Bu. Allah itu memberikan nilai. Kemudian, dalam masalah ibadah, engka tu napitte Puang Allah Ta'ala. Saya sebenarnya bukan mengatakan pilihan Allah yang memilih, tapi memang diistimewakan oleh Allah. Kita bahasa sederhanakan, makkeda napitte Puang Allah Ta'ala. Iya manenna sempajangnge selain sholat, iya ko sempajang parellu ka dua sempajang, hati-hati laddeki. Sempajang assara siba sempajang subuh. Hati-hati ki dua sempajang. Apa iya ko sempajang assara de tajamai, makkedai Nabitta sininna amala'na mappammulai moto lettu tama mangaribi cappu. Diputihkan. Tassussu maneng. Ko sempajang assara de nijama. Itu bahayanya. Iyako sempajang loro de tajamai, engka mui appalanna sempajang subutta, engka mui appalanna passidekkata. Narekko sempajang subuh de, sempajang loro de tajamai, madosa tomi ha. Tapi iyako sempajang assara de tajamai, salain madosaki, taddettoi amala madeceng itu siessoe. Itu bahayanya. Itu hadis Nabi. Yang kedua, sempajang subuh. Apa iyaro sempajang subuh nasaksikan malaikae. Itu kalau sholat fardu, di sholat fardu. Iya tosi ko sempajang sunnah, sempajang yang paling tinggi nilaina ko to melo maddekeng, yang paling mendekatkan diri kepada Allah dan juga dijamin, itu sholat witir. Tania sempajang tahajud. Saya sudah membuka beberapa dalil, yang paling utama adalah sholat sunat witir. Ko to melo mabbicara keutamaan. Makanya benar kata Nabi, makkeda Nabitta aja lalo na de mawittiri namo mani sirakang. Itu pesanna Nabitta. Jadi iyaro idi, Pak, tau de namanya magala massempajang sunna, iyaro wittiri aja lalo tasalai. Iyanatu ampai makkedaka, iya tapurana massempajang issa, massempajang sunna issa. Sebelum rewe lao bolae, sempajang sunna wittiri ini, kecuali tulle mui jamai okko bolata, makanja ko kui bolae. Pai ko sempajang sunna tu makanja kui bawa lao bolae. Okko pi bolae ni jama. Iya ko sempajang parellu okko tiha masigi e. Iyami ko sempajang sunna nilaui Nabitta lebih utamai. Pak, makanya Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi bang matinro, de monroi massempajang. Makanja tu bolae ko yonroi massempajang, papole barakka. Apa iya je tu ko massempajang ite naturungi malaika. Turungi malaika, nasaksikan to malaika. Jadi itu ko to mabbaca Fatihah nangkalinga tu malaika e. Mangamin malaika e tu. Apa iya tu onronna malaika e ku ilangi e monro. Engkami malaika no okko lino dalam rangka tugas. Jaji de tu nano malaika e okko lino narekko tania tugas. Iyaro malaika e jagai ko wenni sibawa jagoi ko essoi, ka parentami iyaro nano. Apa onronna tu malaika e ki langi e. Cuma iyami nano iyatu ko iparenta ko Puang Allah Taala. Engka to yaseng malaikat Sabaniyah. Engka tu malaika millau doang pi te naturung. Engka to malaika itu. Illau pi napenno. Engka to malaika okko memang ilino monro mattajeng. Nasaba tugas. Pada onna malaika ero na jagai wettunna esso, no e wettunna subuh, assara yonna ro narewa. Jadi pura assara, nappa rewa lao langi e. Rewa istirahat alena. Iyaro malaika e matu melo e jaga ko baja ro kossoi, subuh pi nano. Nasaba liangi tu jaga ko wenni, liangi jaga kossoi. Pada mato polisi ero, pada mato tentara e, makkeda engka tugasna gantian. Makkeda iyanaro jaga ko jagai makkoro, itu yang sebenarnya menjaga bumi. Idi e, ko to massempajang, nonroki tu malaika. Sibawa tau engkai jenne'na nonro to tu malaika. Nah, iyanatu ampai natika kaladda Nabitta, jangan lepas dari wudu. Pak, iyatu tau engkai jenne'na tuli nonrong, najaga malaika. Jadi, bahkan tau massikkiri itu de napaja najagai malaika itu. Jadi, ko meloki jaga ko malaika e, aja taleppa pole jenne. Aja taleppa pole ko sikkiri e. Makkoto tu ko to mangaji. Iyanatu ampai tau panrita makkeda, iya ko massempajang, pakanjaki bacamu. Pakanjaki batemu jamai, namo de gaga tau maccio, nasaba engka malaika tu isi bawang makasiwiang. Makkiro. Iyato tu ampai ko to tama bolae, iyato tu ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nasaba engka to tu malaika. Kan makkiro. Apa iyatu bolae nonroi to malaika. Iyanatu ampai yatteangi masserring tengnga benni, masserring ko wenni. Nasaba malaikat rahmat itu akan keluar ketika orang menyapu di rumahnya di malam hari. Itu dalam ilmu hikmah. Ko mabbicara hikmah tauwe, ipadde malaika e. Iya. Jadi aja tapadde malaika ko bolata. Iya ko setangnge wedding mo ipadde, jingnge. Iyanatu ampai to mabbere selleng supaya de natama. Menutup jendela sebelum tenggelam matahari supaya aja nalokko bolae ko rewai. Setelah menyembah di sore hari, ko labui matanna essoe, iya ko rewai, dena narewa lokko bolata. Makkiro. Apa mega tu tau ko pole jokka, maderri matteru tama bolana. Sebenarnya itu yang paling utama, paling makanja, ko meki aman, Iyako to pole jokka, poleki pasae, poleki pallawangengnge, poleki assikolangnge, poleki kantoroe, to leppa jolo ko lego-legoe cinampa tudang. Purapi iyaro nappaki tama sekitar 5 menit. Nappaki tama mabbere sellengngi supaya de naccio jingnge tama ko bolae. Apa tu bolae tu maderri nonroi jing. Apalagi ko mettai. Taddo kamara tallumpenni de tonroi matinro, nonroi tu. Waju-waju igattung oko kamara e naliwa tellungesso e, nonroi iyatu. Apa tu jingnge ka makomi tu. Isappa onrong. Makana ajue nonroi, maka ega. Tapi aja tosi nakkeda wa, engka maneng natu jing okko, tidak, ndak usah urus itu. Apa iyatu nalai deceng, Pak, Bu, naitutu matatta. Kayak yang diutus mana, sebenarnya itu untuk itu Nabi Syits. Yang diutus untuk supaya setelah Nabi Syits itu, mata itu pandangan yang tembus dengan jin itu sudah ditutup. Sehingga kita tidak bisa melihat jin. Iya. Nalai deceng natutui pakkitai Puang Allah Ta'ala, na de ni ita ro jingnge. Apa yakini ita iyaro jingnge wae. Idi na tau liwa reppata. Iya. Tapi engka tu makkokkoe wita terkenal. Aga iya asenna indigo di? Indigo. Yang bisa merasakan itu. Sitongenna tu tau indigo, tau salah-salah aja itu. Iya, tau salah-salah. Depa nasukku iya tu najaji. Mestinna iya tu tau indigo e mesi rewa pe malokko wattanna indokna. Mitampu memang. Sebenarnya untuk ditutup pandangannya baru keluar. Depa nasukku iya tu tau indigo e, Pak, tapi justru orang indigo sekarang dicari. Apa iya tu mata e? Mitutu itu. Makanya anak-anak itu kan bisa tembus. Anak biccu. Ina tu ampai maderri maseleng indokna ko engka anakna manna cadidi sipabbicara dega tau nita, wah, liwa ni selenna indokna. Aja ta maseleng, anak-anak itu kan biasa begitu, memang dibukakan oleh Allah. Tidak masalah. Apa iya tu jingnge kan kita berkeliaran juga pada matu idi tauwe. Ina tu ampai nasuroki Nabitta baca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Iya ko to mabbicara ilmu hikmah, iya ko iya tu ibaca, lesse jingnge ko to melo lalo. Ko iya tu ibaca, iyana tu nadena to silleppo. Apa iya tu ko tau pura silleppo jicce matinro matanna. Jadi iyana tu ibaca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Iya, iya tu ampai ibaca itu ko to me jokka. Ko to melo dio kan iya tu jing engka tokko wae to. Iya ko to melo dio to majjenne. Ajjenne ki jolo. Ko puraki majjenne, namoto dio, de tona iya tu jingnge natama ko watakkaleta. Cuma mega tau ko meddio de najjenne. Ke parenta majjenne. Nomoro siddi memang tinro. Ajjenne ki. Supaya de naganggu ki seta ko to matinro to. Mega to tu tau baki tangan asa naccia ni matinro matakku ko purana majjenne. Ena marica na matakku de na melo matinro. Tapi iya ko tau terbiasa tu majjenne ko me matinro cia to sia tu matinro matanna ko de na pura majjenne. Jaji pabbiasa pa alewe. Anak-anakku yang belajar di pesantren menghafal, pakkapala Korangnge aja takkapala ko de gajenne. Saya baca kisahnya Imam Bukhari, bukan, Imam Muslim. Dia tidak menulis satu hadis dalam kitabnya kecuali dia sholat sunnah dua rakaat. Dan dia menjaga betul wudunya. Makanya anak-anakku yang belajar di pesantren, engka tu ko kitab Ta'lim Muta'allim, itu ketika orang berwudu kemudian belajar, majjenne inappa magguru, iya tu paddissengenna matu wedding napake, mabarakka. Jadi mega tu tau macca tapi de dipake paddissengenna untuk alena mi. Ke degage tercabut berkahnya. Jadi itanai iyaro anana'e makkeda, "Pekko carana ko de to mumacca wettummu ko pesantrengnge, massikola pada-padai magguru de to muringking. Kau tidak dikenal, tapi magi nengka macoako di masyarakat justru ilmumu yang dipakai, tapi iya idi de nipake paddissengengnge." Itanaiwi. Aga jawabanna? Makkeda, "Iya, iya, dewa guru narekko dewa jenne." Jadi ero paddissengeng tama ko uisseng ero, semua ada wuduku, kemudian saya belajar. Makkeda to panrita, barakka'na jenne'e nassabari paddissengenna dimanfaatkan oleh orang lain. Napakkeguna tau. Jadi anak-anakku sebelum belajar itu memang disunnahkan untuk berwudu. Iyanatu ampai paddissengengnge ko to mappengajian makkoe, allawangenna mangaribi issae, itu sebenarnya mabbarakka nasaba selain antara waktu sholat kita menunggu waktu sholat, kita juga dalam keadaan ada wudu. Bahkan wedding tauwe massu majjenne ko mattangangngi mangkalinga carama nabatal jenne'na. Wedding mapparamisi massu majjenne. Tu barakka'na jenne. Jadi meloki matinro ajjenneki, meloki cemme ajjenneki. Apalagi ko dio junnu, siba dio sunna Juma. Nah, iyaro cuma iya dio sunna Juma kan mandi dobol. To dio jolo gangka mapaccing alelewe, puraki massabu, puraki massampo. Kemudian setelah itu mandi kembali, dioki pemeng. Tapi iyaro dio yonna, dio majjenneki, tapi deni bissai ajewe. Menyapu kepala, mengusap kepala dengan telinga, nappa to cemme, purapi cemme, nappai mabbissa kaje. Tapi di saat mandi itu tidak mengangkat kaki, itu yang paling utama. Cuma iyami mandi sunna Jumate, makkeda to panritae, mandi sholat sunat, mandi sunna untuk sholat Jumat atau mandi sunna Jumat. Kan itu dua versi, Pak. Nanti terbagi pendapat. Engka makkeda, dio sunna massempajang Juma. Berarti iyaro de nalao majjuma, de to nadio. Kamakiro. Iyami ko makkeda mandi sunna di hari Jumat, namo makkunrai. Kasi salah. Iya ko makkedai mandi sunna untuk sholat Jumat, berarti iya mimpai sunnaka dio pa memang Jumat. Tapi iya ko makkedai mandi sunna di hari Jumat, berarti namo de nalao majjuma, isunnakatti dio. Kan makkedai haddesana, "Igsilu qablal jum'ah." Cemmeko sebelum majjuma. Tuh. Iya ko iya. Iya tomi he. Dioki makkunrai. Jadi, ko de to tamareppa ladde, iyana pura dio lakkaitta labani lao majjuma, dio toni idi. Jadi mandi sunna Jumat. Pangka tu barakka'na, iya tu dio sunna Juma itu napadde tu apinna neraka. Itu bisa memadamkan api neraka. Biasa mo kapang makkunrai di? De, ai dena. Itu bisa memadamkan api neraka. Yang kedua, juga sebenarnya hikmahnya itu mandi, cuma memang ulama kita engka siddi dio koro. Saya ada ceramah itu mandi sembilan. Mandi sembilan. Iya ko idi makkunrai, iya ko dio sunna, dio sunna ki ko Jumai sekaligus ambil mandi sembilan. Sekaligus tali ro dio sera ero. Ini bukan hadis, tapi itu dalam ilmu hikmah. Iko tasappa hadisna itu talolongang itu mandi sembilan. Itu mandi karama namanya, mandinya para wali. Iya mi ko Jumai ni pake, de ni pake kalau bukan hari Jumat. Jadi iyana to dio ko Jumai, to pura majjenne dio cemme, mapacci maneng alelewe, ajenne ni, sukku alani wae ko pasero e. Nappa ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Nappa iwerrung iyaro wae e, inge e ipake. Tania timu e. Jadi baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappa iya berrungang ko inge e, nappa ibolo ulue sambil menahan napas. Nappa to mala si wae, ibaca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman." Naiwerrung pakai hidung, kemudian disiram sebelah kanan. Kemudian yala si, mala siki wae ko pasero e, ibaca, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim." Nappa iwerrung pakai hidung lagi, baru disiram sebelah kiri. Nappa to mala si wae, ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu," yulangi pemeng. Ibolo si ulue, ditiup pakai hidung. Itu diulang sampai tiga kali, makanya disebut mandi sembilan. Jadi, akkatellu okko ulue, akkatellu sebelah kanan, akkatellu sebelah kiri. Tapi lai patterru, aja na tapammessengi. Ada, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," bolo ulue, nalasi, "Ya Allahu, ya Allahu, ya," de. "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Aga gunana? Upodangi gunana. Iya ko engka tau mandi sembilan, ko Juma'i, na amalkan mui matteru, degaga anakna barani bali-bali. Pasti. Iya ko engka tau maderri yewa ko anakna, debi napake itu. Iya na dio asiramo tauwe, degaga anakna barani bali-bali. Itu semua tunduk. Iya ko tamparengngi anakta, makkedai gurutta, namo massemmeng mo mitau to. Iya. Itu barakka'na itu mandi sembilan. Yang kedua, makkedai to panrita pahikmah itu, siba pahakikie, iya ko mandi sembilan najama tau itu, de to tu nassarang sibawa to sellebinengeng. Jadi iya ko engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta, suroi mandi sembilan, hilang itu. Karena itu mandi sembilan menutup pintu jin masuk ke dalam tubuh itu selama 1 minggu. De nakennai santet tau itu ko dio serai. Juga tidak akan kerasukan jin. Ya ko engka anak maderri ya tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Juma e mangolo ya tu de natamai jin. Itu barakat. Jadi ya ko engka anak to lime miru ya cede-cede malasa si cede-cede, suruh mandi sembilan. Paja itu. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya ko dio sulapa appa itu untuk mandi jenazah. Iyaro gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ah, iyanatu yaseng dio sulapa appa. Narekko purani icemme tau matewe sukkuni, engka tu dio pattutu, iyana riaseng dio pattutu, yalengngi wae, iyatu wae paccappurengnge, lai bolo-bolokku ajena lokko ulunna, lai sambeko i passeroe, deni bolo makkoe, dena pole yase lai yawa, polokko ajena lai yase lokko ulunna. Jadi lai yalengngi wae, nibaca, "Gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, supaya ataunna monri ase, nyalesi wae, "Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau, supaya abio na yase. Nappa yala, "Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan, deni poppang. Yang penting wedding nagessa wae lekka'na. Niala, "Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyana riaseng dio sulapa appa. Gunana, situ yaseng dio pattutu. Tapi jarang pake di. Iya mega ko dio paccappureng ni nabolo rebbang mani. Itu ada dibaca itu. Tapi de napake tau tuwe. Untuk orang hidup tidak dipakai. Iyaro dio to mate mi, dio to mate memang mi. Iya mi dio aserae napake tau tuwe, karena itu bukan untuk orang meninggal, untuk orang hidup. Engka tu yaseng mandi tujuh. Ya, iyaro mandi tujuh, narekko tongka paddissengenna majame nabbeang, iya tu biasa napake. Tapi dewa paggurung iyaro, Pak, bahaya ku iyaro. Kato gunana leang. Aja na tagguru iyaro. Tellu ayat nabaca. Kato sikiri. Iyanaro mandi sembilan. Iya ko guru sikola, termasuk pembina pesantren, suruh amalkan mandi sembilan. Magai supaya murid-muridnya itu bisa tunduk. Iya. Murid-muridnya itu bisa tunduk. Wah, iya tu ko naamalkan itu, insya Allah. Iya ko engka lakkai to dibali-bali okko benena, suruh bani mandi sembilan. Iya. Iya. Jadi suruh mandi sembilan. Iya mi ko mandi sembilan tu bainena, pada-pada ni. Itu ya. Itu. Jadi memang itu mandi dalam ilmu hikmah. Itu sebenarnya dalam ilmu hikmah. Termasuk tu gurutta, saya cari hadisnya, saya tidak temukan. Tapi kalau hadis secara umum kita bisa temukan. Saya kemarin itu ditanya, Pak, engka SMS, Kak, masih ada SMS-nya di sini. Napodangnga makkeda, engka je pendapat Ustaz, makkeda iya gare ko purai baca-baca nanrewe, de nawedding yanre, Pak, pura jaru-jaru setang. Iya. Jadi pura mabbaca doa wariala tauwe, pura mabbaca doa salama, aja naseng muanre iya tu, pura baca barasanji, aja muanre, apa pura najaru-jaru setang. Makkedaka sibalikangi kapang. Justru iya ko engka anre de nibacang ayat kursi, iyanatu najaru-jaru setang. Saya mengambil dalil umum, Pak. Saya tidak mengambil secara khusus. Makkuye, engka nengka alena pangulutta Abu Hurairah, ini hadis sahih. Pangulutta Abu Hurairah, laisuroi okko Nabitta yalengngi tugas menjaga Baital Mal. Onroanna sekkae, sekka karoma. Iya ka biasa, karoma nassekka ka tauwe. Iyaro gudang onro sekkae, Abu Hurairah isuro jagaiwi okko Nabitta. Tapi iyaro Abu Hurairah, iya ko tamai mita iyaro gudang karomae, heran. Nasaba iya ko pura napakanjaki lenne'na iyaro karomaero, napakanja, napabbulu-bulu, napakanjaki, magi nengka magaru-garu ko ele. Pada ko engka pura nala te sesa. Najaru, ta'jaru-jaru. Namakkeda, namakanja je seddi bateku palenne'i, makanja bateku susungngi, magi nengka ta'jaru-jaru. Sehingga napodangngi benena, keluargana makkeda, "Iya matu kuanni nulle engka tau minnauwi sekkae. Alengnga meka tama ko ri laleng gudangnge, laca pole saliweng mui tanga." Ero. Jaji tamani okko ri laleng, pada didi makkeda masigitta e. Nakunci pole saliwenni pintue, monroni laleng Abu Hurairah, sanre okkoro sunna, matinro tudang tajangngi makkeda engka je kapang tello minnauwi, sisenna tengnga benni engka tongeng tau matoa. Engka tau matoa, we, najeppu iyaro sekkae naparikantong. Nabawa metto taroang, makkeda Abu Hurairah, "Wah, iyana metto napangai." Tappa natikkeng. Natikkengngi nasa iko je pe minnauwi sekkae. Makkeda iyaro nak naitikkenna, "We, addampengika Abu Hurairah, engka kasi baineku sibawa anakku okko bolae de siseng gaga nanre. Jadi iyana loka malangnge, masiri tokka lo millau. Jadi wala subbu-subbumi." Makkeda Abu Hurairah, "Wae, iya te ko makko itu alani, Pak, berhak memang ko atu malai." Ina tambaini, nappa madde, sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane ko Nabitta, padahal dero nengka dipodangi Nabitta. Makkutana Nabitta, makkeda Abu Hurairah, "Aga naseng tamummu na wennie?" Tasseleng. Ana wanissengi Nabitta kadang ketemuku na wennie. Makkeda Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, engka gare anakna sibawa bainena maliwa saladda kasi. Iyanaro nalang karoma." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Mabbelle itu. Tapi engka mopi tu rewe matu ko wenni. Makkeda Abu Hurairah, "Ya to anang kerewe, lau tikkengngi apa na belle." Losi monrongi, tamasi Abu Hurairah ko lacaka pintu. Sisenna tengnga benni engka tongengngi, natikkassi. Nasai lau tikkenno, de na ulappessakko. Nasai de. Ubelle memang ko wenni riolo. Addampengika. Acara. Iya makkokkoe engka tamu ko bolae kasi na dega nanre. Tamukkumi wale, tennia iya, engka tau poleku. Makkeda Abu Hurairah, "Wah, iya sia tu." Nasadde kasi nanre, masiri ka tu. Makkeda, "Alani pale. Rewano, nalani." Laoni pemeng matinro Abu Hurairah, senna lo si massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane si okko Nabitta purana massempajang Nabitta makkeda, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkedai Abu Hurairah, "Engka gare tamunna ya Rasulullah napanre, engka tongengngi rewe." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Ibu nasi. Makkeda Abu Hurairah, manengka kan Nabitta ya, balle tapi engka mopi tu rewe si. Makkeda Abu Hurairah, "De nutarima alasanna ko engka mopi rewe, lau tikkeng memenni." Kan tikkengngi. Sisenna malam ketiga, engka tongengngi. Lai tikkeng. Nassiorengngi Abu Hurairah ko tianna gudangnge, nasadde ulappessakko. Meka bawa kalau siruntu Nabitta. Apa duampenni mubelle. Mappalece, mappalece, na deje na melo lappessang, makkadamani onna e, Abu Hurairah, maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, taggonci pole saliweng, tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di, kega mola?" Tappa napodakkana kega mola. Naseng, "Iya mo mola tama, pintue mato mola tama." Nakapeko carani na tabbukka, naseng iyanaro kalebihakku. Ulle tembus agagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayya. Makkedai onna e, "Melo go Abu Hurairah, lau pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iyako engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iya ko mubacai, tapi syaratna, iya ko pagguru ko lappessengnga, makkeda burana cocok ni. Ulappessakko, yang penting pagguru. Makkedai, bacai ayat kursi ko mututui pintummu. Baca ayat kursi ko mututui jendelamu. Iya ko mubacamu iya tu de utama. De to sia ulle tamai. Nakkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro," kada iya, nalappesang to. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, laitanai okko Nabitta makkeda, "Engka mui tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Engka ya Rasulullah, pura wassakireng okko tiangnge naseng meka bawangngi, tapi wae majjanci sibawa iya." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkedai napodangnga, "Ya Rasulullah, tamaka okko ilaleng gudangnge natallaca pintu iyaro naseng paherangnga, pekko carana natama, natallaca, tapi napagguruka." Makkeda, "Iya ko mubaca ayat kursi de nautama." Makkedai Nabitta, micawai Nabitta, nappa makkeda, "La, mappammulai Nabi Adam nabbelle, nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyana tu yasengngi bellisi. Iyana tu jing." Makkeda Abu Hurairah, "Manengka?" Makkeda Nabitta, "Iya. Tongeng iya tu napauwe, na de tu nengka napau tongeng tuli mabbelle mi tu. Nabi Adam nabelle to. Iko manatu nappa mabbicara tongeng." Jadi iya tu ayat kursi, Pak, ibellisi mi paggurui Abu Hurairah. Nassabari naissengngi makkeda iya ku ibacai de natama. Iyana nala dasar tomatoatta riolo makkeda iya ko engka anre, bacangngi ayat kursi. Bacangngi Fatihah na barakka, bacangngi ayat kursi supaya aja naganggui setang anremu. Pintu bola mututu, baca ayat kursi. Melo ko cemme, okkoro wae bacangngi ayat kursi nappa muloddo, nappa aja naganggui. Iya maneng mi ro nala penjabaran. Ciddi mi haddese'na, tentang iya mi onna sejarahna. Tapi ka napau, makkeda de utama ko mubacai. Berarti ko ciaki natamai okkoro tagganggu, baca ayat kursi. Kan makkiro. Berkaitan onna pakkutanana taiya makkeda ko engka anre pura baca-baca, najaru-jaru setang, lao podangngi dakku sibalikangngi kapang tu. Iya ko pura mubaca anrewe nengka mo ayat kursi mubacangngi de najaru setang iya tu. Iya mi atu tau de nabaca ayat kursi najaru setang anrena. Iya makkiro. Wedding naganggu. Jadi okku itu sitongenna. Makanya saya sampaikan, iyaro anakta ibacangngi ayat kursi, yakkatenni ulunna nappa ibacang ayat kursi. Termasuk ruqyah itu, alewe, palenna ipala limai makkohe, nappa ibaca ayat kursi. Iya, itu ampai engka tu tau mappaggurung tapi leppang. Ko engka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de to je nengkau, aga iyaro istilahna ogi, malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh, de nengka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iya tu ipake ayat kursi. Tapi akkapitu ki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okkoro mim e to leppang okkoro. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Leppang si okkoro. Jadi engka tu ayat kursi kapitu telleppang, katoto katellu mi, kato kasera. Jadi maddupa-dupa tu napake te. Tapi iya ko de tulle tabaca bawang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatu. Okko pala limatta, nappa tawerrung, tapalennai. Masem-masem mapi nappa tasapu, mapella mato tu. Iya ko mapella-pella ni hawana tasapu ni. Ilawi barakkana. Tu ayat kursi. Makkiro. Jadi magampang mo tu pabburana. Tapi aja na iya mi nibaca ko to mapeddi. Oh, aja na iya mi nibaca ko to mapeddi, pa mega tu to mapeddi pi nappa mabbaca. Tapi siana tamu tu. Tamani. Apa 3 jam tadi kan pada-pada. Kurang 15 menit, tette 10 ya rimun. Tette 7 5 2 menit. Jadi, iya kapan tuh, Di? Oh iya. Jadi itu penting saya sampaikan. Itu ayat kursi. Kemudian saya kembali tadi. Yona dio aserae pae, siapapun boleh melakukan. Perempuan supaya aja naganggu ki jing, iya ko engka tau maderri, de na matinro matanna. Kato tu tau maderri taddumpenni cia matinro matanna. Tuli manre pabbura tidur. Aja na tanre obat tidur, cukup mandi sembilan. Atau ko de ta dio mandi sembilan, ko de na dapi Juma, cukup membaca "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa tatutu, tagatta napasa, tanappa ki liu. Insyaallah matinro ki itu. Iyatu obat tidur yang paling bagus ko engka tau cia matinro matanna. Jadi, tapi ya ko mandi sembilan itu juga untuk supaya tidak kena gangguan. Jadi itu yang paling bagus. Jadi anak-anakku, termasuk tadi itu menutup jendela, menutup pintu. Iyanatu nangka makkeda tau maderring ka tedde dina, tedde aganna, itu bisa jin. Makanya bacakan ayat kursi ketika menyimpan. Itu termasuk. Ya tomi itu nama dari tedde dina tek makeddi. Ya kono mapaccing de nala ijingnge, kono mapaccing. Ya tomi tu kono macarepa nangka ko tu nala. Ya ko nadapi ni wettunna ilegga na de ni legga engka lalenna nadde. Tapi ya ko makanja isekka na Puang Allah Taala jagai. Neko Puang Allah Taala jagaiwi de. Engka tu paddoangeng tuli paggurung itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Na iya mi tibaca akkapitu. Tapi namo tabaca iyaro ko de tapassu isekka na tedde to. Apa makkedai Puang Allah Taala iya de utarima iya tu nangka tu duina tau ko tu monro ilaleng. Ah, iya nani baca iya tu narekko mapaccingi. Jaji tibaca bismillahi ala nafsi wa mali. Itu mal harta. Nasaba asemmu po wappesabbiangengngi aleku, waramparaku siba keluargaku, idi mitu jagaianga. Alena. Nappa itu tu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya alena tongeng mi onroi masyarakat sepenuhnya. Insya Allah. Ya ko agaga meta sala iya tu tabaca. Anak-anak tame jokka lao makkuliah. Iya to ti bacangi. Melo lotto ko kampong na tau iya tu elengi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya matotu ibaca bismillahi masya Allah ko lolongengi waramparang. Melliki oto baru na tappa ita. Tappa iya tu ibaca supaya aja ninnaui tauwe. Melliki sandala, bunga yelli sandala e, tappa iya tu ibaca supaya aja nateddeng. Iya. Iya tibaca. Iya mettomi tu nappagurung Nabitta makkeda, iya ko bunga mappunnai ko gaga baca iye. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyanatu ampai tekko Yaman noki oko timpa lajana bolana. Yarega ko pintunna. No yase'na pintu yo pidi assalamualaikum. Padahal itu yang ditulis itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya. Supaya setiap nita bolana tette'i kui Puang Allah Taala napasanre. Maega tu maega itu yang ditulis. Tapi aja nioki bawa de dibaca. Nah, itu. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mau mak bulan kemarin tidak saya isi ya. Ini sebenarnya juga saya minta izin karena makkeda, oh, cocok, bisa, bisa. Sebenarnya mestinya saya sudah berangkat. Karena besok saya sore, besok malam saya sudah ada acara di Malaysia, jadi makkeda udah pimo. Bisa karena hanya 4 jam, 5 jam lebih. Jadi bisa saya lihat penerbangan ada yang bisa dapat. Saya bilang, "Oh, enggak masalah." Jadi taddampengi ka uleng riolo, de udah sempat liseri. Insya Allah bulan depannya baru bisa kita. Insya Allah bulan Desember ada tetap saya kosongkan. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.